Azul fell-awen aytmaten, salam ɛlikum. Voilà, un mois i nexdem la vidéo la première. Ass-agi neqqel-d ɣer la famille n Fuad. Fuad ihelken. Fuad, in-asen azul. Azul, azul fell-awen aytmaten. Saḥit ya Meḥruc. Azul, voilà, atan d-yid-neɣ baba-s n Fuad. Azul fell-ak a gma Salim. Azul, salam ɛlikum. Voilà, les citoyens seqsayen, ṣḥab n Bgayet, même hors n Bgayet, seqsayen f lḥala n Fuad, anda i telḥeq, sfehmeɣ-d anda i telḥeq lḥala n Fuad, akken ad niɛlim akken ma nella. Voilà, toujours les simples citoyens ẓawaliyen, que ce soit dagi Bgayet, wala en dehors Bgayet, i d-iseqsayen, i d-ittlaɛin. Tura nekkni neḥwaǧ 400 millions pour l'intervention, deux interventions-ines, nejmeɛ 30 millions. Tjemɛem 30 millions kan. 30 millions, meɛna 30 millions i nejmeɛ. Ba, lḥala n mmi-k akka, kul ɛemmal ça dégrade. Kul ɛemmal ça dégrade, hospitalisé, kul ɛemmal ça dégrade. Kul ɛemmal. Kul ɛemmal ça dégrade. Amek i tettwaliḍ ci l'avenir n l'affaire n mmi-k? Est-ce que, amek i tettwaliḍ l'avenir-agi? Wala, tura kayen. Est-ce que tesɛiḍ un espoir? Wala, nekk sɛiɣ un espoir. Waḥeq Rebbi, sɛiɣ un espoir. Toujours ad neṭṭef deg Rebbi subḥanahu. Voilà, c'est sûr, parce que la force suprême, c'est ṣṣeḥ. Après Rebbi lɛalamin, dinna deg la Turquie, wala ɣir l'espoir yella. Ɛawed kan smekti-yaɣ-d, ma maɛlic, mmi-k d acu i yehlek? Wala yesɛa, mačči d yiwen lehlak i yesɛa. Yesɛa bezzaf lehlak. Bezzaf lehlak. Mais lehlak-nni i t-ifelqen, comme on dit. I t-ifelqen, wala d lkist i yesɛa zdaxel uqerruy-is, waḥed gigantisme. Acḥal i yedmandi la Turquie idrimen? 16 000 euros. 16 000 euros. L'équivalent acḥal s ldinar? S le voyage, kullec 400 000. 400 akken. 400. Tura kečč, est-ce que t'as eu du contact avec des investisseurs, des promoteurs immobiliers? Lɛibad i yesɛan akka idrimen. Wala, est-ce que iluɛa-yak-d ḥedd, ifka-yak-d akka un espoir-nni, yak-d akka ɛawneɣ avec une somme importante neɣ rien? Wala, malheureusement, wala d-iluɛa ma d ḥedd. Wala d-iluɛa ma d ḥedd, ma akken mačči d bnadem i ihelken, mačči d mmi-s n Bgayet, mačči d mmi-tsen. Au moins d-iddem tilifun-iw, akka, au moins i d-iceyyeɛ Rebbi ccfa. En plus, nesɛa lɛibad, nesɛa, Allah ibarek, lɛibad sɛan idrimen deg Bgayet, zemren, c'est rien du tout, 400 millions. On demande pas k-d-ifk 400. Ma yefka-k-d wa 20, wa 40, wa 50, je pense que c'est pas beaucoup i uqcic Fuad. Je vois pas ki lɛibad ay tura ma yettxemmimen f lmut, ma mmten, ttmettaten ara, d awin did-sen cci-nni, ur t-ttawin ara, pourtant cci n Rebbi lɛalamin i sen-d-ifkan, mačči d agla-nsen. Exactement. Aqcic atan iban ad iḥuǧǧ, ad iḥuǧǧ Fuad. Ça veut dire que pour l'instant, wid i k-yettɛawanen d iẓawaliyen, des citoyens, wa s umelyun, wa s 500, wa s 100, wa... Akken, Allah d iẓawaliyen, Allah d iẓawaliyen. Ok. Le mouvement associatif, est-ce que vous avez des contacts avec les associations, bɣan ad xedmen une action neɣ walu? Ulac, Allah, ulac. Sauf waqila tella l'association n Sidi Ɛic. L'association Sidi Ɛic. Voilà. Et le président c'est Yazid, ah, oui, d'accord, vraiment, acu ara k-d-iniɣ. Quelle association, ma maɛlic? Association culturelle sans frontières. Sans frontières, sans frontières. La commune n Bgayet neɣ anta la commune? La commune n Sidi Ɛic. Allah ibarek, n Sidi Ɛic. Ad nsiweḍ sslam d ameqqran i ṣṣḥab n Sidi Ɛic, akken ma tella Bgayet. D acu d nniya-nsen ad xedmen l'association-agi? Wallah, Rebbi bɣan ad t-ɛawnen. Wallah, bɣan ad t-ɛawnen au maximum. Ad ur t-nettaǧǧa ara ḥaca mi iruḥ ad ɛawnen. Tenniḍ-aɣ-d waqila il y aura une gala de charité, inchallah. Le gala, aywa. Gala, le 2 février, inchallah. Voilà, l'occasion ad neɛreḍ ikkel lɣaci, ad d-asen. Ah, ikkel, ikkel. Voilà. Win yebɣan ad d-yasen, y a pas de problème. Ad d-asen lɣaci pour le 2, ganda? Deg théâtre. Voilà, le théâtre Malek Bouguermouh, wa deg la ville. Allah ibarek, il y aura une gala de charité. Charité. I uqcic Fuad. Inchallah, ad s-d-nejmeɛ idrimen la journée-nni. Inchallah. Fuad, d acu ad sen-tiniḍ i lɣaci, hḍer? Fell-awen ay atmaten ɛzizen. Aywa. In-asen ɛawnem-iyi. Ɛawnem-iyi. Bɣiɣ ad jjiɣ. Bɣiɣ ad ḥluɣ. Aywa. Ad jjiɣ. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ad qqreɣ. Bac ad ruḥeɣ ad qqreɣ. Ad ɛelleɣ le sport. Ad ɛelleɣ sport. Mama dayen atan teɛya. Yemma teɛya. Bac ad testeɛfu. Bac ad testeɛfu. Papa. Baba. D acu ad sen-tiniḍ i widak-nni i k-d-iẓẓaren akka tura? Ad sen-iniɣ. F udem n Rebbi, ɛawnem-iyi. F udem n Rebbi, subḥana, ɛawnem-iyi. Amek i tettwaqraḥeḍ, tegganeḍ bien leɛca? Mi ǧata ttwaqraḥeɣ ara, gganeɣ bien leɛca. Pour l'instant, ça va. Ça va. Ay, meḥruc. Awal aneggaru, a gma Salim. L'appel-inek i les citoyens. Tura nekkni toujours ad neṭṭef l'espoir deg Rebbi subḥanahu. L'appel-inek i les citoyens n Bgayet, i les citoyens n l'Algérie akken ma llan, i les investisseurs, ay ahen-ihdu Rebbi, ncallah. Ad s-fken i uqcic-a. L'appel-inek, awal aneggaru i kečč. Wallah, mon dernier appel et mon souhait, u souhait n lɛibad i yettḥibbin Fuad, que ce soit d iqerra, que ce soit la famille, que ce soit deg berra lɣaci, parce que c'est ma nteddu deg ubrid, ttḥebbasen-t-id lɣaci, dɛun-as ccfa, u il est sociable. Nekk ttmenniɣ, ncallah, ya Rebbi tɛawen. Ncallah, lgala-yini, ncallah, ad s-d-nejmeɛ la somme, u ad iruḥ ad ikkes lkista-yi, u ad iḥbes hormone de croissance-ayi, bac ad iqqel normal. U ɛelmeɣ belli ksma ddarin Bgayet, yeɛṭihum ṣṣaḥa, même en dehors n Bgayet, même en dehors n Bgayet. U les investisseurs, ncallah, acu k-d-iniɣ nekk, ncallah, ad sɛun une conscience. Ncallah, ad sɛun une conscience. Aqcic ataya, Fuad ataya, ulac mi t-issin ara dagi Bgayet. Ncallah, Rebbi ɛziz, walu kan, les investisseurs, walu kan ad d-iddem tilifun, ad d-ilaɛi, ad d-ini Rebbi ccfa. Parce que d Rebbi. Moralement, tiliḍ bien. Subḥan Allah lɛaḍim. Kečči déjà tenniḍ-iyi-d ami ẓriɣ lɣaci didi, kel ferḥeɣ, yuli cwiya lmural. Bien sûr, bien sûr. Telliḍ iman-ik, ma tufiḍ lɣaci akka d iẓawaliyen, ttasen, ttlaɛin, seqsayen. Wallah, ara ma akken kksen-i rebɛa iqenṭaren sufella. Même y avait akka les élèves n technicum, tenniḍ d imeẓyanen, usan-d, ɛawnen. 16 sna, ma tẓerḍ akkenni, wa tkumpariḍ 16 sna zik. Barakallahu fikum, ma s-nsiweḍ sslam d ameqqran. Les investisseurs n Bgayet, wallah, s'y opposer. Ncallah, ncallah ad k-d-slen les investisseurs surtout, parce que nehni i izemren, bi'idnillah taɛala, ad tleḥqeḍ la somme, aqcic ad iji. Ncallah. Wa ad iferrej Rebbi fell-awen. Ncallah. On profite de l'occasion ad nesmekti ɣef lgala. Lgala, février. Ini-asen asem-d. Ini-asen asem-d ɣer lgala ad yili ass le 2. Voilà, le 2 février, le 2 février. 2 février. Arwaḥ ma lgala-yini, Le 2 février. Février. Voilà, ata iɛreḍ-iken lxawa Fuad. Ɛreḍ-iten daɣen kečč a xali Salim. Wallah, je fais appel à Parce que c'est important, anda nezmer ad nejmeɛ la somme. Parce que je fais déjà, xedmen déjà une association, Nawi Lxir. Xedmen une gala de charité, waqila leḥqen à 30 millions journée. C'est une somme importante quand même, hein. Ah, bien sûr. Tura nekkni ad neɛreḍ lɣaci ad d-asen le 2 février. Voilà, ad d-asen. Ad ɛawnen s wayen i zemren. C'est pas obligé amelyun neɣ sin. Ma tzemreḍ 10000, 20, 30, 100, 200. Ayen i yehwan lḥal, ncallah. Ad k-nini tanemmirt-ik a Salim a gma. Ad icfu Rebbi mmi-k, ncallah. Ini-asen bye bye. Bye. Bye bye. Aya, ssalamu ɛlikum, barakallahu fik.